Maluku Barat Daya ikut Provinsi Nusa Tenggara Timur juga, katong seng rugi. Oke, basudara, jadi dari beta punya video terkait dengan menjawab beberapa pertanyaan dari basudara dong di beta punya konten-konten terkait dengan letak geografis dari Kabupaten Maluku Barat Daya yang berbatasan dengan negara Timor Leste dan Provinsi Nusa Tenggara Timur. Dan muncul komentar-komentar seperti ini dan beta juga bingung. Padahal dari beta punya sekian banyak konten, beta tidak pernah mengeluarkan statement bahwa beta ataupun katong masyarakat Maluku Barat Daya itu berkeinginan untuk bergabung di Provinsi Nusa Tenggara Timur atau bahkan Timor Leste. Tapi entahlah, komentar dari kaka Fon ini, beta pung kaka laki-laki dari Tiakur ini, ini kebetulan orang Leti tapi kuliah di Kupang juga. Ini komen, penjelasan dalam VT ini cukup jelas, cuma menjawab pertanyaan di atas, tapi banyak yang baper. Ini kalo misalnya katong cermati betul-betul beta punya konten-konten, berarti katong bisa berpikirnya positif. Nah, kemudian ini ada kaka Liam nih, kamong iko NTT jua Maluku seng rugi. Katong pung basudara di Sula atau Sanana yang maso Maluku Utara lai ingin gabung di katong Maluku Ambon. Trus ada kaka satu lai nih, kaka Semi nih, mau iko NTT jua Maluku seng rugi, se biking diri tau-tau sa. Nah, kemudian ada lagi kaka Glenn Tua Patinaya. Anda punya video-video TikTok kalau diamati cenderung memojokkan pemerintah Provinsi Maluku dan melebih-lebihkan NTT. Tidak apa-apa juga kalau MBD berkeinginan gabung di NTT. Nah, kalau katong cermati betul-betul, beta pung video-video ini bagian dari kritik buat katong punya pemerintah Provinsi Maluku. Jadi, kalau basudara dong mau komen apa-apa itu nonton sampai selesai. Biar pemahaman basudara dong juga pemahamannya secara utuh terkait dengan satu pembahasan atau satu konten. Nah, kenapa beta bilang beta pung konten-konten ini lebih banyak kritik ke pemerintah? Misalnya, Pulau Seram yang cuma satu jingkal saja dari ibu kota provinsi, yang katong jalan hari ini juga sampe itu, itu saja pemerintah Provinsi Maluku itu tar perhatikan akang. Nah, beta beberapa kali bikin konten terkait dengan kritik buat katong punya pemerintah Provinsi Maluku maupun pemerintah Kabupaten Maluku Tengah itu, yang dong sudah selesai itu. Misalnya, ini berita terbaru nih. Diabaikan pemerintah, warga pegunungan Seram Utara bangun akses jalan sendiri. Kemudian, warga Maraina harus berjalan kaki 3 hari untuk akses pelayanan kesehatan. Itu yang ada di basudara dong yang ada di Pulau Seram yang hanya satu jingkal saja dengan ibu kota provinsi, tapi ya seperti ini kenyataannya. Nah, ini ada konten atau postingan dari beta punya salah satu sudara di Pulau Wetar itu, di Pulau Lirang. Ini postingannya itu pada 3 April 2024. Beta sudah izin chat dengan orangnya untuk mengambil postingannya untuk posting sebagai beta punya bahan konten. Misalnya, menyeberang dari Pulau Lirang menuju Pulau Atauru, Timor Leste demi mendapatkan pengobatan di negara tetangga. Tuhan Yesus memberkati. Itu kondisi-kondisi yang beta mau sampaikan untuk katong punya bapa-bapa pejabat dong. Beta beberapa kali buat konten dan ada respon balik dari pemerintah yang untung bukan beta. Nah, dan pihak-pihak yang dibantu, pihak-pihak yang mendapat kemudahan itu justru terima kasih, beta tidak mendapatkan untung apa-apa. Jadi, katong jang prasangka buruk buat katong punya sesama, katong punya orang lain, tapi ketika itu hal-halnya positif, ya katong mendukung, to. Nah, jadi mari basudara, katong berpikir positif, katong harus kritis terhadap kondisi-kondisi yang ada, biar apa? Biar katong punya daerah itu bisa maju. Kalo katong tinggal suuzon dengan orang, nah, nanti katong tinggal jalan di tempat terus. Jadi, sekali lagi beta sampaikan, beta sebagai masyarakat Maluku Barat Daya buat konten-konten ini tidak pernah mengeluarkan statement atau pernyataan bahwa beta sebagai masyarakat Maluku Barat Daya maupun katong di Maluku Barat Daya itu tidak pernah menyampaikan bahwa ingin untuk bergabung dengan Timor Leste ataupun dengan NTT. Jadi, harus katong cerdas, katong harus kritis buat setiap apapun yang katong konsumsi, katong lihat, sehingga katong jangan terpancing emosi atau bisa membuat perpecah belah di antara katong orang sudara. Intinya, Maluku Barat Daya tetap bagian dari Maluku, dan Maluku Barat Daya juga tidak bisa dipisahkan dari NTT karena banyak persamaan dari katong di Maluku Barat Daya dengan katong punya basudara di Provinsi Nusa Tenggara Timur. Oke? Katong samua basudara, mau NTT, mau Maluku Barat Daya, Maluku, Timor Leste, samua katong basudara. Tuhan memberkati katong samua.